Ini dia 3 ekor anakan burung kutilang yang kemarin aku beli. Halo guys, jadi hari ini aku mau meloloh anakan burung kutilang nih yang kemarin aku beli. Di sini aku sudah menyiapkan jangkrik guys, yang kepala dan kakinya sudah aku buang ya. Dan ini untuk pur basahnya ya. Lanjut langsung aja nih aku loloh anakan burung kutilangnya ya. Jadi guys, anakan burung kutilang ini beda-beda ya. Yang satu itu masih kecil, sedangkan yang dua itu sudah hampir besar ya. Dan 2 ekor anakan burung kutilang yang sudah hampir besar ini aku kasih pur basah dan jangkrik. Sedangkan 1 ekor lagi itu kan masih kecil. Jadi di sini aku hanya memberikan jangkrik guys, tidak memberikan pur basahnya ya. Kalau ada saran atau ada pertanyaan tulis di kolom komentar ya. Dan jangan lupa follow.